mula tema dituatkan mula di kasalukna yang mau masbuton rorohan mison siang persautaan ke nasi serius badok madok nado Tuhan minang roh kiroan pamot ini abang guru nabi doa sabhan akhir jadi tanya kamu jadi panggilan kami saya kira tu dipuri ini amberon dengan nabi sahu tahun saya tu mendianggap ke pasamotan tu makadut miroha asa hido gabe singoton miata dorman dipurian ni amang boron jadi soal lima jauh lagu terpekan bolong arung dapat didongan namion 24 tahun iya sampai bulan jadi soal lima soal nama-nama isian raja doa sahuta muna itu tuh purparenda perindo norpi laut di posna pakona di dia kan nomor keluarga saya arung dona hurang lebih jala molo di hasaba pupamuna di soal hata di situ itu madohoron asabalitang papagabe tu mata kositaruan arimudo gabe namar marangi namar hula-hula boru molo dengak kamu na marsi paolo-oloan itu jadi saudi nai menambahi hatani raja donga sahuta nakido takah barhuta habis siar raja di donga sahuta muna takas dota boto memang lain namion munga saur matua alai nakpe saur matua tetap di rohate ikose adong dope nangoot adong dope si pangidoot ta jala adong dope si haraponot ta tuna tua contoh na akapoda na ulipoda na denggan ido akasian na tua-tua inalaw manamu nomu di haroro ni tulang kali di betul hula-hula namar-hamarang itu betul baik kamu nggak musik kau partusi
ini sipil boras sipil itu di Tuhan nabi masuk hata ni na berdua Aisyah main nasi tak berdua na perlu bagi kita mok amat tadi batas silio tua horas pahamuna salu na di paror maju tu Tuhan hata ni perlu pikir pokin na bahul mapat salongan sambil matot di musalu na koparan ni beri namion lucu dia mau nangka apa kawan maju tu semua ni bina boy terbuka kami dan nabi mendapat tok kamu siap kami tulang mu marga lu betubi hidup na dua-duain nasi titik main nasi kopa hudung les di rumah Kotik susah dia medot parbuy pir na huwag kami di pertama makoyak ka pasu-pasu na maju tu di mahata siap kami tulang mu marga lu betubi Belum na majo kay tulang. kami raja kami Ison, digokot jauh-jauh muna ang bro. Roro kami hulu-hulu na marang ilubat tubig. maju tu Di pasar mo to nilay namin opung ano? apung sentia Opung sentia. Ison, roro kami magbuwan even na marludo do boros si Pirtodi. Son pa do ni nabadua man do namin. Ludo man yung panggabi para ora tu kapon yung matang na matua di bata dulu nyari. Firma poki bol-bol pasalongan. Firma tadi muna niya ka. Paparan nilay namin. Tunjukin mo mga kabangama. maju tu Balitang mapuna. So lima, dia mo ang burunan. Na magre-reja ikan na budari. Dulu may siya namin hula-hula na. kami raja kami Amo mga katuhon ni. kami raja kami permusik na maro Lepas sangat ada pahami itu bere nami na uksar rumah mo sampai dah memain dok dua-dua na satu mula satu topa baik gotong mula los satu gotong sopa Jadi. tema yang mau musik kami nama lo atau melihat tukang bisa dia ada soka kami ada nama batu beri kami soka hukum kami on asa baik dah membangun dah kaya dia mengidia mereka Jadi.
hari na yung si Rako at kapag na loma dubot ang tumbol na jiwa untuk para nibere namin mga tadi na berdua menurut nami asa titim mana tinaupan kurang bayang kurang guna untuk semua ini udah si gajah rabu na boy terpas harta itu aku para nibere namin saya tuan tadi matar mama ko ni baru pasu jadi ada persaur batuan ni aman yon di buka mudo boras parbuipin asal orang ayat sangia madu tu firma tondinami tujuan karyawan dohon pardongan kulus nagajang si torong prabu saya gajang bang murnami tutu torong nang pinokpar nami dohon ayat madu tu soal hata ina dua bagot nomor satu dulu nomor rupiah boras mahani nama jaro saya nak juga dan nama dihamu tulang do bulan-bulan nami lubat tubi so ini masuk kata melihat tadi nami bisa nanti aja nami di daun rohamu pasahaton maka lauri na tingkat kami ay bedutu siya pergi dengan muna ramdo hati na tua nama dok dak sude sakko kudu gabe balia dak sudah ada do patuman nami dohamu tulang do hula nami nama orang ilu betubi ala di bapa heran nasu sadia raja nami tukola dan masa kudara si dulu dalam nami romano pamula nami lasma rohamuna mamar mana hula nami baik kamu mah musiknya Kaupar Tusi
margalu betul ngate. Oh. Nami on, jadi kami babang ujungnya teh. Jadi mak pada nami. Nung kasih kok beulun nami, asal dua tidak hukum penguatan, asal bayar mamang kotak sitiolas pada hukuman. Baik kau mah musik tahu satu sih. majutak inasati itu kuburan mani Pak Pangurota sekali dari muna warga Sinaga perjulu mahamido pasatun songon sibirito di dohot o nomor dulu teh perjulu mahamid jadi horos ko adi hita saluna horos raja nami diamu angguru nami na usaha kami tubuh dalam muna lima di bawah muna tenang sahur matua lima lain nami nang timulu sahur matua pas kehani
raja dulu lamuna sosok kamu sosoknya nak kamu nara dan imong buru nami pastor dapat to kami yang mengulahon kadang pasal maguan ni kain namim jalani orang mutuh mula soman kamu nana marangi ima dihamun pengatu asal berkami do sadane rohamuna takut kami dan roh nami di laut tadi sadarion sadado rohamuna takut kami asal horam asal do pasatuan asal belitang minna pagabi tu madakos taduan oras mahawar yang baru nami ala berkami dengan rohamuna arsi baru Duduk. sungon ulos gajang rabu ulos di badamuna alam go ulos dot di batado nama ulosi ala di hamun ang baru nami asal bogari hari ma ima sungon ulos anas pasahan nami kengenam sapuluh sada Kami ada kami. jadi kepar nilai namun ni beri nami lima teh sada bur Kami ada ngomong bur nah risme sadabe Kami ada kami. baru tu Jadi horas ma dihamuna abang guru nami pacetan. Horas tulang. Bere mau tapak wai dialan munon dengan berkikas medudu mau saur medua di malai nami nang postang dia lupatan. Jadi apa lani do rohami arong nakaning lima di haroro nami ibu kami medudu songon borspir do kami merludu songon iro kanina dudu iro do orang dudu asa firma koki bahul pencalongan firma atau dimuna sehuna luju-luju mah kapas samotang memahami lima apa satu sosmas kawan kami di ulang persatuan ni lain kami om asal mah gudang mah mau partu sih
Dihamuna berenami, ibi berenami, lain nami naraparangi. Boladong ulau sormatua sesohonon, jodoh dua marang nakahula-hula madok, dibudian na do inna sekareng. Masuk do tujuan na disi. Di ulau sadarion, atas do taudasi ima songon lain nami naung jemulu sormatua. Darion munang baik kamuna udah ibaratnya mobil berdalan di pasar putih. Kalau mobil berdalan jalan di pasar putih, binereng tujolo tiur, biner tu budi, golak primana iba inopon niya kaabi. Asal sekami tulang muna, warga Sinaga, asal kamu mau ulonon ibarat mobil berdalan di jalan tol. Kalau mobil berdalan di tol, biar tujolo tiur, binereng tu belakang tong tiur. Asa maksud kami lagi di sini. Sekami tulang muna warga Sinaga. Asa nung tahu orang non ni lain ameon tinggal apa sok binaninon. Kami kelas orang berbagi, namun nung tong sejarah hamuna. Iyo tahu mana itu hatan apa dok? Kata suat di bersalmen bidu seras tu betul. Ida madengan nai do sorong nai bolo tumpungu rap sahudulan diharap marangi. Ida madengan nai do sorong nai bolo tumpungu rap sahudulan diharap marangi. Muna, orang mengurus di Bataro. Asa, ditimbangan di nomor orang di rumah. Tuh soalnya berapa terus satami ulang muna, urus kata rabu. Nama tadi Batama, nama dabai pasu-pasu. Berarti apa satami tulang. Sai firman to dinami jalan luju-luju mah roa ke pasamotan tujuan nearion. Buhut kejam umur nami torok nang poparan nami. Seladi raja nami dor nai matu tu songon hatan ini dua-dua. Kabian oras mahami nama jalo sailam tugadana ma dihamu hula nami do tulang darabut nami nama kale roba kami tidak lau marupa hula nami tidak ada do tulang darabut 5 juta baik kamu musikna di son ada bubuat Tuhan aku ini lalu
pasu pasu. pasti muna ang puro namin. Kaya roha muna ang puro di mana nama pahami raja di laula muna atau tulang ruhun muna. Kami pe malas roha namin. Yutur na kadapin na kadabi ngebe. Roha muna pahami laula muna betul muna berroha ngebe. Kami bisa laula mas roha namin. Asa ba yutur na tabian. Tusiya malang kasa usi mana dapat kabar sahu. Jutu. Jadi abang Kota nami, dinudin nami nama, ya, motor nami. Asa tirahun na multiyo minat penuhatan. Asa bayi mga benang sila. Sido tiyo dapat tahu magkakasahatan. Inotolhas di Kompason di Pohuni alaman nami Ima bona tulang nami Raja Guguk bona nyari nami siahan do si tanggang do ula-ula namar marangi Raja Guguk tomon nami marajai asa songo mono-mono haroni kabar sauliani beda manggo dampan naon-naon nai
sungai hari siang. Kami Raja Nabi. Jadi kaima so kami hari ulus pajulur komandan itu perni amang bornami. Jadi tiamu perni amang boron. Tatangihon. Ulini ulaonon taksonari do betarida. Alai duk tataruhuk pe amang boron boha di pudina di sido tarida ulini ulaonon. Jadi siap kami bonatulang pangiduan kami asa tungkuli manian perlawan amang boron. Jala sugihamu kami lomparna saya untuk kamu mak pangalaon dari gan dan ulaon ni amang bobor suak sumarinang tula boru sabar mona buru tula kona wa permudu sudah kami lomparmon sabar tempat pikiran kodo anak musisa sadaon. Jadi rohami dia bongkoro nami rohami kebuat porospir doen berludu masa sohon hidup dua mas itu terima koki baul-baul pasarongan saya pirma tordini hamu sudah pinopar di abang buron saya luju-luju maka pengomongan Matutu. sama tulung sate tulus apa? Betul. Jadi sohon panggilan muna ulos sekali muna tulung kot hula-hula nama-nama itu rumah dipakai Hari siahan ialah rukun duk jojo muna. Roda kami di bawah di halaman menon. Sobat nama buat. Emen dapat lundu duk boras bir. Asa sonon tua-tua mendekon. Asa firma koki bol-bol masa rotan. Firma tertindak luju-luju maka pengomongan. Jadi tersingot tulus ini apa? Sobat itu. Nada itu lumba ini deh. Jadi tertentu tulus pak. Sadok ngomong ngatur nanti. Nuli tulang. Nuli pak. Dan borak dari sehat. Lanjutkan. Mula temanang di kita saruna na bumot. Jadi di hamuna beri nami marga pajetan. Ison di pasar bajuan ni beri nami. Opuk sentira ke? Opuk sentira doli ya duli. Loro hami di son. Iba bona nyari muna si tangga. Jalan nami magido tangyang tunibata. Adong na dibuat kami emen namar ludo do porasi beritoti. Asa dapos son kata sidotu nomor do. Asa firmen na koki bahul-bahul mabasalongan. Firma toti muna saluhuna dihamuna maramarangi. Do pinokpar ni berena beriso. Luju-luju mana ka pangomongan. Matutu. Asa emen stabadua parninggoman ni Timor. Debatano sila tua. Hot mahamuna saluhuna di paro. Matutu. Asa di jauh na disipak pinggapaso. Di gereja do disipak kiring-kiring. Tuhan Yesus mana masuk-masuk hamuna saluhuna pinaparilain namin do akan keluarga itu. Debatama atau nama giring-giring. Matutu. Jadi emang baru. Kami tulang. Sunah ratain nomor ini. musik nabi baik kamu mah musik naubat musik
Pangiran namin Tuhan ni Azalgin matutu pinapernilaian pelayanan yon abang urun yon saya si kecang umur mak kemudian dari yon dahulu nami sada pangalusi mami ang katulangit Cimulo mula te matututo pasahat tutuhan tadi batahan atau tunggu manganin hosa hangululung hai pasok kita sahat tuhut pasok kipas samu seluhuk narja di hula-hula nami sahat tutubo ni alaman manon iman ina banggohi gokor dohok jojo ni ulat tadi bagasat tikion raja nami las situturo nami berdiri atau nami raja nami inong sikok tutuhu jalo kami ima sumo parbuipir perbui kami yang mula salu hula-hula nami soan idok netutu ama tutu raja nami soat kami yang gereja ipir papoki bahul-bahul metutu pesalongan firma atau nami kaya komuna luju-luju matoman akta pangomoan song-song ini eme na merludu napos dorohan nami raja nami dia katami yang muna merludu matututu jolan ngarion di kami terlumugi madipopar mina tutuan namion pagdalian nang parkorasa lasso ni maraja nami ulos gaudi ulos itorok raku siasi marwani Tuhan tiap peon matutu saluhuk na paso-paso na Tuhan di akta pinopar mina tutuan namion paso ulos ada semajujug roh kami marobatu ada pemuna uli jalalas maroh kami rajai sampai tutu dihita kami di Hopason ima di nalawo manobar-nobar raja di hula-hula nami bona tulang raja guguk bona nyaris ya hando si tanggap hula-hula namar hamarang di raja guguk baik mamang kodang sobai baik maluguna soba majahu bade batak Hallelujah.
hula-hula namin na maramaranggi Sregar doho manurong kay mamang godang panong-panong. Simatuani nama Marangki, hula-hula nama Marangki. Dela rapat kami doho hadol namin ninggolan. Jadi marpanu kejo asa suku kami hadol namin ninggolan. Di materi bata mulai temadi hamuna marga pejetan namar roha namar tikyon. Jika kondok jojo muna roha mi hula-hula nama Marangki marga Sregar nang sone hadol nami. Dia pala ditongani pogumi halaman munaon. Nakin nunga dibuat akai nata emena marludu bahasa India malah ludu pasamudan doat pasaulian bisa luhut paparan ni lain nami manang opu sitauli don. Jadi sawani masawani akan itu tua nang sawani bos boras pir boras pir lima manang boras pir saya firma atau dimula lucu-lucu manang pasamudan. Jadi ada orang sawo pasat menang langsung mau orang nangulasi. Jadi dan
Horas Raja Nami. Di sondro kami hula-hula na marha maranggi laki siregar dohok manurung habis yang manurung manaronai Gaya itulah. abang baru di parmondim ni lain amin aburjuan dua kami do hira adat parsar matuau ni lain amion ima parbuepir dohot emel namar ludu hata ni na tua mandok firma bokki baul mai pasalongan firma to dimuna dihamu marga badai tanda peparana terluwi di peparan ini online amin aburjon dulu malah pangomongan Mantut. suak songoni nang dot na namar nudu hata ni na tua mandok saya duduma pasamota do persaudian dihamu na peparan ni abang koruname dihamu na kakak badai dan terhibangarna asa hata ni na tua mandok Islam dua perlingkuman di kena mokok. Debatado na martua. Orang subah bulu paparan ninyon lain amina burjon di parorot. Mantut. Dan tersongoni majo. Dohon parbuai bursa tahun nami. Sesuai itu parapotan. Namu dari. Ada na supasahaton nami. Tu paparan nilai nami on di atas namu dari dulu dong. Kami itu kaya nabi paparan nilai nabi on. Oh, lama. Bahan mana ho partusi, tamuan.